It's Prince Keys. Maria.
is nobody else. Baby, go for it. Only como tu onda tanya, mula mua utu ala zokumpanya. So we will be the truth. Comanza kwa galera, abalala ba yende will break your heart. So la mama the best duo mu Bunyoro, Sinex Karibana, my fresh body man. Pompa there. Kibere kita stage. Kibere massive, mona. Kibere Sinex. Yo. Kibere kita vibe mbondozeleria man. Ile talente babere na vibe. Ebale na bataka. My fresh mukoze sabikindo na mwina amani maingi muna stage. Tukoze se ubukodi n'urugezigezi. Tabana bagezi. Tuyamo muri moyo. Bani nyewe mbagira munaba Jamaica na Colombia. Sinex abayaye bakugamba amani kamaingi. Gara talage bikonde. Manise energy mu music. Bagambe kyambalaza tukutesa obuzina busatu buyaka. Nikyo bagambe. Mwina project ki ma fresh. The project eri mu studio tutukwenda abaza tusaka ulira radio kaliyo project tunyanyingi of course kizina kyanyuke kiyaka tukasema kura mwina Engwanzi mwina Emirwa Yeira kizina kiyaka kiro nitwa bagabe abaro akasina abaro bakawura boys ati bagambira mahura gali mukahura muno wa abayayi bagamba bakazi babandi mwabamara ma fresh olesere moyo gwobusiyani ma fresh etiwe okuswera di tinkwenda ne meseta une nkaenda kunyeta muri bakahura mukagyefuka akahura boyfriend ba mukibugala the boyfriends of Kaola it's with the Kaola boys but mubyona nkusima mwagizi wange media presenter ngamba radio presenter DJ owa street no we mukilabu nkusima Kitara TV nkusima lenda gamba ntanyobo yenyo Kaola boys abakyagire tukyala bambura bizina bisatu kyabalaza murundi koma mwe kya mukutukia album kuota album tukwenda kuota album kuota busatu murundo ogu boom bagenda Kaliba Sinex omole kukuruka I think myaka nka around esatu kuruga mutandikire kuija nka Bakahura boys industry mukisangire muta industry tugisangire linonge bokuba abagitandikire bayimuke omusinge but industry erinkenju tukuongera itafali nondi nayongeraho Sinex omyayo Kamuhura kagamba nambira tabayire bizina mutandikire kubyemuliramu nambara tabayira kabagire nka agaza nakatandika kamanyi we nambara tabayira kabagire nka timanyire omukaguzali yabayira genzere omukaguzali akyoyire omanyire so katandika okamanyire kyonka mu wiki ibiri akazina kakaba kabuzire
era obukulu kasanga nibone bukyalo Upende mu fresh otueleze ebigambo ebikusemba yali abahagizi bakawula ebigambo ebikusemba bajjanya abantu nye mwebale twagira mwebale twenda itaba Kawula Boys ma fresh bad man na Kaliba Sinex mwebale kwenda Kawula Boys band boarding stand by generator bali mbaruke mutampaira akapera kakyo kegizi nakyo abakikiki baguza kateni ulira ebigambo bibayo mu center uli akantu kano bali kabatandikire game bayiruka bagamire toka ite kambe mwaka bempura bali mu studio itaba kopesa bayibwire mwono boya mafaya sisi mathematics wewe ngasomesa kapasi kwenda mfano na kujwara habutusi nishoke bwana tisiba marasi ni wakakaremera baka mugomesi kama pale mwana nyuma mfarisi ni nyota kitamsika leo banasi bwana ngode gijam ndi muguda kisaguya nakabagambe nduba mugam etukura bipa mtego kasare Serena wanji amani gabaire mainga stage okikorota era amani gabagizi bange otukize kazi na kayaka kikempulira kwa ina kazi ya kayaka ya baketa yo mine kayaka production nkolere mu Adavo Beats okuzisa kikokolo amani kamaingi muna stage Serena usake nkozesa just there my fans no bakumpaga mani. So how was it mama stage vibe a vibe for sure bambi my fans timu disappointing. Thank you so much. I'm so happy. Thank you. So message kiyo kwa fans baba bali outside there. Oh my gosh Serena lakini kubasubiza kile wait for more and more nice music, good music, excellent music. Bonyero tujage take halevende, just trust me. Okay, project yawe mpya kugambe Bageta but Bageta your mine. Some noise for Swat Balances
Tuko wimo. Swat dancers mulika. Wetekeleze hiyo. Swat. This is in the eye. Swat dancers wimo. Zeit für. You know me love when you shut that fuck up. City girl, super one coco. Baby girl, that is that you wipe on me.
Ebizina bino bw'olaba takwena nzina ongambire. Bw'olaba nolina nzinira abantu ondeke. Tinuko. Munyasalaga kuzina, munyasala kusampolinga. Pulo. Tutandike kindi. Tinuko. Batu apa obwire bwange. Tinuko. Give me that sound. Baby, come on, please. It's time for you.
panga panga oba wawe na kwesamba na goma nile na kuiruka tugenda maisha sigara kutosa kyokuya nani kama watu ni mama ana bomuka ani sigara kutosa kyokuya Kigali, over to the Mandazini, wanda wake story ya Bobby Wine, ya wahengana mamani, wana wake po, akafaka championi, tujana maisha. Yeah.
Yes bana Figo. Yo. Amani mabaire mangi muno abafans bawo maiswali. Abana nyina bachekera. Omuziki mba nyina guba. Vibe baire to bairo maisawo. Blood nyomba nyizire kuzina tingira kula vibe. Nyenda muna abantu nibo babibaza atali nyo kubyebalisa. Yaman. Arebikambe baire nibo bagamba ndimanya ti babaire sente mu kuzinira busobuka mabiki ebikambe ebi baire bita. Ebya sente timbi manyire. Tingu bikenga na kurungi abagwa. Nyizire kuzinira ke kubanza buno bukama bwange rulimi rwange kombeka bunyoro yange kyonga kandi kikuru muno ite tukwetaga bukama butandike kutureko organizinga butandike kimanyango ali abazini bana bakutunda orunyoro abakuzina orunyoro ni betaga kurura bunyoro inade koraki egendo maiso bunyoro nkoto kandi ntito so abana baro bakwetaga support kugenda maiso kusobora kutwara kitone kino maiso kiwetaga kusobora kutwara talent eno maiso akwetagisa abana bano kuba nobukama ni bakwatiraho abako kubona okutalibanizibwa kwingi okwesanga ngo abana bakufayo muno kuzina orunyoro koro orunyoro no wesanga ngo abakuba supporting aba endorusi baire nyingi no performinga don't you think abantu ati batandikire kupikinga no kugonza obizina byorunyoro tikuli nagamba kupikinga abantu kurugaira bakwenda olulimi lwabo nikyo radio sinezo rabe se bakora no bunyoro kila muno ebirango adverts zone ze bafuna abantu abazitwarayo baba abantu banu banyoro kandi basikora mu runyoro era nyo bwendera DJ wena takutere kizina kiyorunyoro muganyira abatamanyire kyakora abantu abakorera mu bantu abazigena yehabuse kintu kimu habwaki habaki advertise twarayo tuzitwara mu runyoro habaki ebirango tubitwara mu runyoro habaki emirimo yetuleta tugireta mu runyoro tubani twetaaga kutumbura olulimi lwaitu local content nayo bweberi hano inakusavinga abantu abalinka hano oina project ki Figo West mpyaka yo ebizina nyina bingi oiro hati nkura ninyetaga orunyoro ndutundeho aheru ya bunyoro kuruga abokubata abantu babunyoro bona mbazinire buli kimu kibazinire kyonga nkwetaga kutunda olulimi lwange nka mu Central ndutwale mu East Africa yona baruhure bamanye ngo yaliyo bunyoro hari kabalega yarugaga then duhereze obukwenda hari bafans bahona nambe bakali munsi yona emisipi mugesibe muginyweze emisipi mugisibe ebakuate abo kuba ebisina nkaina bingi nkyali musayi muto iyo kabo kimanyire kuzina ngaranika kuzina nyine emyaka 12 Orulinda seno gimanyiro gikaire Tikuli nagama ngimanyire ekintu kindi musayi Thank you.
kukolera mulema kwabulya makona kukolera kikaibawela demedena kusikira mulema kuyira jawena kusamera rabokasi bugera kusikura omulema kuya okuligwa kusiba Palisibone aluba nyumira kusiba Yes, Rapa Kayase. Wagwan. Oba na amani muna stage kiki vibe gianka. Niko nyenya shangire ndi nanyo manager. Amanago mumba mbantu mpuli amani gangi nyeta gangu ruke nabo mulingo wabasemerero shadi za nso. Kibaire kitama isaho bo baire no performinga. Kikibaire kubi baitu mulingo bikabaire. Ndenge yokole kimbensa nile kola chonka kyachwekera mulingo na nyenko zeremu bado tunyumirwa mwaka sikike mpango oina project ikempya ka Rapa Kayase project yinguleta bageta tashiwa boto bageta tashiwa boto eri muande kuija okwa mukwenda kiboina bokoereza hali ba fans ba Rapa Kayase po mohona banambe bakali abafanizi bange mbakakasa mugume kandi mugene masoni mumpagira tune eri muande kuija tashiwa boto yoguruka yoguruka kandi tugyaguruka tunoisokeno kunoisokaga wesaina tumbasimire muno kandi tugene maso ndwagira bunyo music na Money Boy music kale wagwana soko balingana ochoma stage soko balingana ho hati kutamani ya tutekane sio musiki mukama kulivo okay Ivan waji ataka mwezi na kayozina atia limole mama hema tukana kama waji dia kutundu asiringi zingano kwa somo mope wata otio chupa ya kilabu na kusema mope okie siringi zingano Ivan wait after pata mtumburu gano tuenda hahoima breeze kuli kidumbi kuna kwa mkia mwacho wange Dani Sembose halo Kaliona Dani Sembose kuna mkize atio ya basta twali kibanga mare kamera kuweka tandika mapali ni moja tafe kura mpasi kata denja na mapala tukane maiso ona kibili wa kwenza tumasinga tumaikiriza kane paka barzati paka baini kali handoza muna kuninyo waba kumanyile baitubika sasa ya hivi kiazini za fake na pako ebuzi kene kwa kumanya mpenga la wakino wazangu ni mibama kene kwa mama ona jamba ikaliza sabaza bobi wajibona bakaikiriza abahaka nagabona bakanyamaza tulibakambwe negoma tuzizaza
Baita kwa mugambata inti natandika kamanyire no sizona kajyande somere ariko taxa kajyande bose n'icyo korona mu bana yanyebembide kwe natandika kamanyire bafeke handabaye bagibo bakanyire abamuke mu bagiteye mbihore kutoza hiti kimanyisa muhemure katokura kwa hatikire mu bahore bararema kwega tole basomere tugene maiso arabadi lasi Anita motoraina rujoga sorry hey chumana stress yetu wagetu tufuna hakere nitulia hazaitu nitaharo amejukuru bakitu tuwatirira marapa kanyamira mato dansto kukirupe mkarutu yale manemena batu chitinga pato isema namina bamukijuga pato nijenga nukakura Pesako, tukikaje kutungo rele memaito Mwenyewa kwema duhanga ni roho waitu Egana tena vikulimira Ulichokapeta niketero kata waito Shakira, Shipa, Shalita, Shante, Shiba, Shasha Naslomo, kirume mwamurike habintu, bintu Betty, Babra, Brenda, Babariza, Beyonce Naslomo, kirume mwamurike habintu Mpaka kejenge msahombo ziloturo Chupa hamine mimiro kemire furo Tukitera mpaka sile tukasalensa roka Despacito tukudunde winyaro kwa Tulidarika setiko sebele santaro Urakuri wala ina sebiraga mwihine ilo nishani Usra, Sharon, Karo Aina waka Naslomo, kirume mwamurike habintu Aisha, Aisha, Adina, Aida, Anisa Iva, Naslomo, kirume mwamurike habintu Murafike murunyo kutoka kwa kabendera Wakaika kutusende kiriza kule kulembea Obongo titusinya wikana nigwesera Ngaite nyukuta Tikatandika kamanyire Nosi zona nkaijanzi somere Ebiku itagisa nkaijambi kozere Mbaya tishati Ebu janashi Hangiriza kutamba Break some t-shirts, Doxy. Gwandira padiko. Clear. Okitaira haiguru uko baire waka yiri kitarati. Fire aije wa Victor Nyoganga nibyo tukora amani. Amani gaba maingi eva no buhagizi bwabwinge ngero kwa kiboine maje. Yamani. Abantu kairo chuleire baito isaina kabaira tabuzireo. Ati ngachulera ho ga just nkaini nkora music ntagita isura. Right now nibwo nkitaisura music. Manyisa cyakazano katandika kamanyire kisira kintu. Akazano nkatandika nkamanyire. Music is a game, business is a game. Kiengeza okugamba mbakazano ngakoraki. Nayo katandika kamanyira kakabalega TV, Kitara TV show there. Yo. Bigenda bitona kayaka ki. Obuyaka bwingi amwakino na album. Yo. Boha okugamba nti ababata unambiro tabayire akazano bakalisiremo kuhemura. Mbona bakuhemura nibo ngamba. Bigambo kibyo kwa abafans bawo. Bafani range nkubagamba mwana mwongere kwagira omuziki bafani ba Kitara TV mwongere girora abana babunyoro mwongere kwagira omuziki gwa bunyoro na music tukialeta nyingi rapper ICR Ronyo Gang representing tukirepresenting a show tujaba disappointing a music tukialeta mpyaka munyumirwe nenkuru ne mpyaka ntukichumbaga more videos coming there baja kwani be sampling here at Kitara TV there kale mzee Abantu akakabiri akakasala akakana akakana
kumina kamako kamakuni kubusa busiga ile another content treatment production breaking on entertainment section Cream Island Records agenda this is my Yes, one of the biggest MCs hano mu Bunyoro Dox. Yo. A stage kibaire kita. Stage tebaire mbi man. Stage baire nondo. Music ya Bunyoro bokuba norashazi n'abana batandike gipafu audience. Ya, music ya Bunyoro ejakura. Kakuba tulagenderawo n'abantu baitu kakuba baragenderawo ne bahagira. Kitakangira hano ntwabo kuba balamu aleserege stage nungi yaleta ebidongo birungi abantu baija. Tukwetaga Abanyoro ni fact nkusaba tinkuragira Abanyoro bafunemo umutima gwokwenda music ya abana hano ya okuboko no level ya music sazi ne Bunyoro level erinka music ya Bunyoro tekyali nkeira buli enyuma bulo omwana yazinaga n'okuba n'orola ali mulungi ata bado tasakulola muntu akutera ndoro tasakulola muntu akwanika mukono but as per now tuli proud nti tulina abazini abakusobola kupulinga crowd ne bagira rula ne bagikole kibakwenda abana abo bwire buno hati anu baroho abana abo tulina ba figo tulina ba Jesenector tulina abana kaba King Jisen tulina abana ba XY abana bakusobola kupulinga crowd hano yeah abukwenda kibwe kuwali ba fans ba music ya Bunyoro na ba fans ba Dox abageze baitu yekinkongera kubasaba kirikimo mwongere kusupportinga talent kilo kino nyowe Dox ndo kukagambira nti ndo ka biggest MC omumu baitu nyenkya nja kurugaho no unkule kaizire na umu muhagire kanyoko munyendeze oyimanya oti nyina akikusobola kubaza kubi industry eno abantu love baginyolekeze emyaka yone yinyikairo so na abana abakwija generation ekwija kyalero Figaro Jesenector baitu nyenkya ja kubataro ajakura bine bintu abirugemu so na generation ekwija mugihagire kandi yo mugihagire muno hakwati Bunyoro niryo liso lya Uganda.